Ka bwe kwa batêle, bubote kwa lwena. Ni mbote zeno baya zola, mbote zazingi ni taluhana, ni tabanza bubote kwa lwena. Aïe, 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 aïe. Minkengi, minkengi mitomene kunkanga. Bakutêla mpakasa. Bakutêla mpakasa. Bakutêla mpakasa. Ka ngombe aku, ka mpakasa. Eh, mame, mame, mame. Meno mu Facebook mbele, eh? Nzele yakama mu Facebook. Mu kwe yakama, mu kwe yakama, nzele bwana mutete mu nzila, mutete. Mutete mu Facebook. Mutete. Eh, mame. Mu kwe yakama, mu kwe yakama, nzele bwana mutete. Bayaya zola mutete mwene mu Facebook, mutete. Bu mwene mutete wuna, nsayi yi kumbakiri. Nsayi yi kumbakiri, ntama na sa mona mutete. Ah, mutete ntama, eh. Wukumbamburi hata. Mutete ntama wukumbamburi hata, wukumbamburi wuteri kwenda ku Mutsulu. Ku Kindamba ku Mutsulu. Mutete. Bo bu luta kwenda ku makanga, bantu ba luta kwe bwabana nabo, ba luta kwe bwabana nabo. Mitete mena wo ha zulu mutu. Me mbambukiri hata, ah, hata diani. Eh, hata dieto. Baya ntete mame. Baya ntete kwela tuke. Mu kwiza mena kuna Kongo. Ah, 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 ah. Mahata meto mafwidi e, mahata meto. Ah, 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 ah. Baya zola me bu mwene mutete nsayi yi kumbakiri, mbambukiri hata. Mbambukiri wuteri kwenda ku hata, mbambukiri wuteri kwenda ku zandu, mu kwe teka, mu kwe sa zandu, twele bwana mitete. Nsayi yi kumbakiri. Ntele, ah, mutete wu mwene, tabi na kaba wo mu page Facebook ani, bayaya zola beno mpe lwamona. Ka bu nkabiri mutete wo, ngwala meno, Azer Bweso, ni kizisa nkwala, yandi wo ti. Miedi mitete, miedi mitete. Ni nkumbu kwa za sala. Bamama, bayika kwenda ku makanga na cuvette za plastique. Eh, mama mutete wusiri ntalu ku mame. Mutete. Bamama luyambulu mutete mu kwe bonga cuvette za plastique, mu kwenda nazo ku musitu. Non. Ata beno bene. Ka luta mona nti ka tia tomo. Eh? Ah, mutete ka wa luzebi beno beno ti mutete. Ka wabâ kwa wa nkaba ko, ka wabâ kwa wa bikeri ko, ka wabâ kwa wa ntinia ko, ka wabâ kwa wa ndunda ko, ka wabâ kwa wa nguba ko, peleko masangu, peleko bikwa, peleko kanti. Bo bu tubele ku hata, bu tubele kwenda ku hata, bu luta kwenda ku musitu, ntangu zakaka mpe lule vuta. Abe ni mu mutete tweri ko vutiri. Mu mutete bamama lweri ko vutiri, bonga mutete wule vuta. Mbo ka nge wele weka bonga plastique, cuvette za plastique wena yo ku musitu. Mu ntangu ya vuta bu yifwana ni mo ta vutila. Mo ta kwe vutila mama ntele ti mo ta kwe vutila nge. Mo ta nata plastique ku musitu. Cuvette ya plastique ha zulu mutu wele nayo ku musitu. Mbo vuta, ntangu ya vuta bu yifwana nsatu vuta, yi kubaka yi wenda wa vuta, ni mo kwe vutila nge mutete kani. Eh? Dieka bo mama nge, titunga tiotio tisurula bikeri. Eh? Titunga tiaku tiotio tisurula bikeri tiotio. Ni tio bonga kwe vutila mwatu, mu nto. Ni tio bonga kwe vutila. Mbo bimpete bikwa bikota mu kati mo. Bimpete bikwa bikota mu titunga. Me mutete wa tumona tumeno, wa wula wubaka, wa yalangana. Eh? Nge bongele cuvette ya plastique, siri namika ha mutu, siri bamba ha mutu, siri lwata ha mutu, ku musitu ka kwenda. Ntangu ya vuta bifwana, wele bonga titunga, tio tisurula mayaka, Tisurula nka mwatu bikeri, wele vutila. Mo bimpete bikwa bikota mu titunga mo. Tala kala saleno nati mitete ku misitu ko. Ni mu kuzolo ta nti batata beri tunga mitete biko sala mia tungi ko. Ni mu kuzolo ta nti mbandu zita kwiza ku mantwala, ka bazaba ko batungila mitete. Puisque mu bungu ti batata bana biko basala mbe tungi mitete ko. Ka basala wo sari mitete ko. Mbo na nata mi. Na kwe mia yungila mitete mina. Ah, yo mpe yayansoni modernité. Yo mpe yayansoni civilisation. Misamu mie kuku mia nata mundele muna mbandu na bu kanata mio. Ndema tweri bakaka, ndema mbo tweri wanaka. Ntiangu tweri ko mia sariri. Mia mu ntangu yi mbandu ya lumbu titi misamu mie kuku wa mia sarila. Nge beni weyi wasarila mio. Kusila na muntu wuta kusa bisisi bia tie ku, wuta ku ko ngati wo wende wasarila misamu mina. Non, bamama beno lukumanisi ngolo. Lukumanisi ngolo me ka nzangalala kuna kani fioti. Oh, karleno mitete mio, karleno mitete mio mio. Ka lenda lwa bika ko cuvette za plastique zi za bonga tibuka tia mutete. Ama mutete tima tiena. Mutete ntalu wena, mutete ntalu wena. Mutete mu tikulu tieto wena, mitete mu tikulu tieto miena. Beno lubongele cuvette za plastique nzolo ko kwe yungila, bu lukwenda ku kuyunga, lusiri lwata cuvette za plastique. Mbo mitete ni kwe lusiri mio, bamama, mitete kwe lusiri mio, mitete. Tiari ti kumbakiri kwa. Tiari ti kumbakiri. Ah, tiari. Tiari, eh? Bunsana. Me bunsana bu kumbakiri. Ka ntalu buna ko. Sa me ka me kuni mona me nuwaka me tatala. Ah, na ngolo mpe ziwiri. Na ngolo ziwiri. Bamama vraiment, luyayase kwa, luyayase. Ka bubote ko, luyayase. Eka. Beno lubakiri ni bo lutêle, mo meno ni bo nzekata. Ni vutu takani kwa. Eka. Matondo mamingi.